Mtsogoleri wakale wa dziko lino, malemu Dr Hastings Kamuzu Banda, adanenapo kunena kuti chuma cha dziko lino chili mnthaka. Izi ndi zimene zikupherezera lero pomwe sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia, makamaka ku Kaning'ina Campus, ali ndi malingaliro onena kuti ayambe program yokhudza zaulimi. Dzina langa ndine Samu Kalimira, kukulandirani mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu, pomwe ndakutengerani a Dr Ronald Chibwe. Iwowatu ndi principal wa campus ya Kaning'ina ya sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia. Mukhale pomwe. Dr Chibwe, welcome, takulandirani. Thanks. Ya, tili kuno ku campus ya Kaning'ina, Livingstonia University. Choyambira, tifotokozeni kuti campus imene inayamba bwanji? Zikomo kwambiri, Sam. Campus ya Kaning'ina poyamba inali ija machedwa Vipya kumbuyoko, mwina munamvapo. Vipya Private. Vipya. Secondary School. Ya. Kumusi kunali primary. Exactly. Tsopano malo aja anthu aja anagulitsa. Pachiyambi anakhala ndithu mwina zaka zingapo malo osakugwira ntchito. Cho ndikutsimikizire, Sam, panali thengo pano. 5 good years panali kuti sipakugwira ntchito ina iliyonse, munali zitsamba monsemo. Ndiye tsopano a University of Livingstonia atamva kuti malo akugulitsidwa, panali ndithu anthu magulu angapo. IMC amafuna kugula, panalinso gulu linake amaitcha Vipya Holdings Limited, amafunanso kugula malo omwe ano. Mwina munamvaponso za Shepherd Bushiri, amafunanso kugula malo omwe ano. Komano titapanga bid tonsefe, kunapezeka kuti University of Livingstonia yakwaniritsa, yaposa onsewa. Ndimene tinagulira malo ano kuti ikhale campus ya nambala 3 kuchokera pa Rose Campus imene ili ku Livingstonia. Kuphiri. Kuphiri. Timangoti kuphiri kumene kuti. Ya, kuphiri. Chifukwa kumene kuja timaitcha Rose chifukwa cha Dr Robert Rose. Ya, ndikutsatira history ya Dr Robert Rose fika kuja timangoti Rose Campus. Yachiwiri inesa mukuidziwa, Sam. Ekwendeni. Ekwendeni Campus. Tsopano ino imachedwa Kaning'ina Campus. Historically, tikafunsa akuluakulu a sinodi, even imene amadzatsekulira pano, akuti Robert Rose asadapite kumeneko panalinso msasa pano. Pano? Wa chalichi. Pano? Wa CCAP. Padali msasa. Nchifukwa chake ife dzina lija loti Vipya linachoka koma nkutcha Kaning'ina Campus. Panali Kaning'ina Prayer House zaka zakumbuyonso mma 18s. Panali msasa wa CCAP umene Dr Robert Rose anaukhazikitsa. Chifukwa chake akuluakulu a synod ya Livingstonia, atagulidwa malo ano kuti ikhale third campus ya University of Livingstonia, anatenga dzina limenelo, limene la msasa umene udalipo la tchalichilo, Kaning'ina Campus. Oh, sadatchule ife chakuti chadera iyayi. Ah, nthawi imeneyo padali prayer house. Iya, panali prayer house. Kumbuyoko panali prayer house pamalo pano. Iya, ndikale kwambiri. Mukakumbukira history ya Dr Robert Rose, atachoka ku Cape Maclear anazabwera ku Bandawe 1881. Ndi kuchoka ku Bandawe kuti apite ku Livingstonia, poyamba anakayima pa Njuyu, kenaka nkupita ku Livingstonia. Njuyu ku Mzimba. Eya. Eya, kumeneko. Koma kuseko asanapite pano panali prayer house. Kuseza mpaka lero ndithu pano. Mpaka lero ndithu. Pambiri ya chalichi. Pambali, mbiri ya chalichi. Mpingo. Mpingo. Mpalopo mpaka lero. Eya, mpaka lekale. Nchifukwa chake akuluakulu a synod, general secretary nthawi imeneyo, Reverend Dr Nyondo, and a moderator Achipofya pa nthawi imeneyo, mmene timatsekulira malo ano, anati aa, pali mbiri ya chalichi pano. Panali prayer house imene imachedwa Kaning'ina. Ndipo tsopano mmene malo ano akusanduka branch ya University of Livingstonia, ndipo titcha ngati mmene imachedwa prayer house yo, Kaning'ina Campus. Ndipo ili mbiri. Alright, so tikozene kuti tu. Pali attachment ndithu pakati pa sukulu ino ndi mpingo, chifukwa chakuti mbiri ya mpingo pano ndi yakale ndithu. Sikuti pali chilendo china chilichonse. Palibe chilendo. Komanso Samu, ukumbukire kuti University of Livingstonia ndi department chabe ya synod. Synod ili ndi ma department ambiri: health department, water department, tili ndi LISAP, mwinanso mava za VOL. Zonsezo ndi ma departments a synod, education department. Ndi iyi university imatengedwanso ngati department ya synod, komabe university payo ili ma branch atatu aja adatchula kale aja: Laws campus, Ekwendeni campus, ndi imene yangobadwa kumene, campus ya number 3. Ndi pano tili pano. So pano mwayamba liti? Chifukwa ndifane ndikuzana kuti pano padali tchire pano. Ndabwerapo nthawi ina yake and ndafika apa, ndadabwa kuti ah, ino zikukhala bwanji? It's a clean place and ndaonanso kuti mwapanga renovate malo, kukonzakonza bwinobwino. Mwayamba liti makamaka kuti mpaka hands on anthu ana ambobwera pano, ophunzira abwera pano maphunzira school? Nkhani imene, Sam, tinayamba 2019 za serious zicha. Eya, titagula malo ano, tsopano ndi pamene tinayamba kusonkhanitsa kuti kodi tingapange bwanji. A National Council for Higher Education anabwera kutipatsa advice: muchotse zima tiles zonsezi zingadzagwere ana. Chifukwa ndibwera ndi ma tiles nthawi. Zonse pano ponse panali ma tiles, Sam, choti ndikuze panali ma tiles ponse pano. Ndi green amene mukumuonayo tachita kupanga renovate. Ma classroom zonse munali zibowo ndithu, zima cracks zikuluzikulu zija. Tinachotsa zonse zija nkuyika floor ya nyuwani. Ma corridor onse omwe kunalibe tachita kuyika kuti tikwaniritse isanduke university. Kuti munthu ukafika uzidziwa kuti wafika pa university. Wafika pa university. Eya. Oh, it was in 2019. 2019. Koma tsopano kuti zifike poti apa ativomereza National Council for Higher Education ija timaitcha registration. Chifukwa malo ano, Samu, tikuti udziwe njakuti a National Council adativomereza, we are well recognized, fully registered ndi aja anzathu amayang'anira sukulu za ukachenjede, National Council for Higher Education. Inali 2020, koma gulu la ana oyamba kuti tsopano tavomerezedwa abwere pano anabwera pa 2nd March 2020. Ndi chimene chinachitika ndi tangoyamba panangopita bare 10 days, COVID watulukira. Etu, COVID watulukira, ana tangoyamba nawo kumene kuti apa tsopano Moto moto. kuti first week orientation yatha. Koma tsopano tikuyamba tsopano tiphunzitse tsopano za serious zija, imene inali wiki ya nambala 2. Basi, kufika wiki inayo tikuuzidwa kuti sukulu zonse zitsekedwe. Ana anabwera, ana anabwera ndi mpakana takhalakhala. COVID uja wachitani, nkubweranso, moti pano tikukamba pano ana athu ali msemester number 2. Pano potukamba pano. Ya, ali msemester number 2. Semester yoyamba ma results ake tinatulutsa. Ana oti kaya ena sipalephera, Samu, oti ena alembeko ma supp. Sipalephera mwina mmodzi, atatu kupangidwa withdrawn malingana ndi performance. Kuti skulu inonso ndi ya mphamvu kuti mpaka na mwana amene sadachite bwino athu timati anthu amati kuwida? Yes. Zimachitika ndithu? Kwambiri kwake kuja. Zotheka? Kwambiri kwake kuja. Okay, ndakasi anthu amene akutitsatira ena kuziona kuti ishi za mpingo izi. Ish. Palibe ukadaulo, palibe za serious Mayi. kuti chachikulu ana akupereka school fees. No, anthu amene ali ndi maganizo otero, I think tiwaongole lero, tikonze sukulu ina iliyonse. Tikamati ya ukachenjede, it's not every Jim and Jack, komano amene akutsatira zinthu, amene akukonza. We are after performance, quality is not compromised. Nchifukwa chake ngakhale kusankha timaonetsetsa kuti munthu akhale ndi 6 credits including English. Ndi wonse ana amene anabwera pano kuzapanga Bachelor of Accountancy, Bachelor of Business Management, Bachelor of Communication Development and Journalism, onsewo amakhala ana onena kuti akukwaniritsa zoti atengedwe kujoyina sukulu yawo kachenjede. Kutenga ndi ma points amene. Eya, ndi ma points amene. Simangotola. Iya. Ife Kuti- tingofuna kudzadza, ndipo mtati muone makilasi athuwa, sikuti ndi chani, pali makilasiwa maximum mupeza kuti ndi 30 20, palibe imene ikudutsa pamene. So quality ndi imene ili patsogolo. Quality, nchifukwa chake tilinso ndi university yathu ili ndi quality assurance officer. Ngakhale pa campus pano tili ndi committee ya quality assurance pa campus pano. Tikamachita selection, ndiye kuti ngakhale selection ija timapanganso kuti ikhale ya quality. Tili ndi committee, selection committee. Ana akapanga apply, kenaka ma application form zonse aja, pamakhala tsiku lero, lero tiye tisanthule akuchita qualify. Zimene mukunenazo tazionapo, ena amayesera, munthu ali ndi 3 credits, akupanga apply. Chifani manena kuti anthu ena, tinene tisabise, anthu ena ali kwawo kuli thumba, ali ndalama ndithu makolo awo, ndiye mwina akaona kuti ana pa nyumba atopetsa, kuti ah, basi kuti tapititseni ku Livingstonia University koko, makamaka kukaneng'ena campus, kawatulireni kumene koko, koma nomwina ali ndi zowayenereza zenizeni, and that amanena kuti zikupanganso contribute to kulowa kwa maphunziro pansi mdziko muno. Kunoko samadutsa chifukwa chake choti mudziwe, university of campus ngati imene yakaning'inayo, we have several committees, ndi pali committee ya selection, kumene ma heads of departments, ma dean amakhala pansi, ndi department iliyonse, let's say business management, at least munthu apart, tikamakamba za 6 credits, apart from English, mathematics ikhalenso ndi credit. Zimene ndiye mmayang'anira. Yeah, even ku accountancy, apart from English kukhala ndi credit, mathematics akhalenso ndi credit. Failing which, ndiye kuti anthu amenewa ku business management ndi ku accountancy sadutsa. Zimatheka kuti anthu apanga apply usatenga? Kwambiri, iyi ambiriso, ambiriso zija ndakuuza kale zija, ena amafuna kuyesa, ali ndi 4 credits akupanga apply, ali ndi 3 akupanga apply, ndi timati izizi ayi, kano apitenso kusukula amene akalembeso form 4 akwaniritse 6, chifukwa even ngakhale ena kuti mwina akwaniritsa bwinobwino, koma zikafika kuti tsopano sukulu zija zayamba, ndiye timaona performance, akapereka ma assignment, chani chani, ma lectures izi ndi izi, ndimaona kuti aya, kwa munthu uyu akuti kanika kuyesera apa, ma help apa ndi apa, uona kuti ah, sizikutheka, ndi amati papanga report kwa dean, mwina counseling ayisapa, iwe vuto lako ndi chani? Ndikuona kuti ah, munthu uja ayi, apa ndi apa, kudzafika tsopano mid semester kapena end of semester, kuona kuti akwaniritse munthu uja afike kapa poti apa ndi pamene timati wakhoza, zakanika, then we have no choice, withdrawn. Umatha kupanga zimene Kwambiri, semester yapitayi pali ena apangidwa withdrawn semester yomwe yoyamba. Komanso tu anthu akeso ndiwoti mwina anabweranso kupanga upgrade, ali pa ntchito. Ichi chifukwa anthu ena amaona ngati kuti quality mwina imachitidwa compromise msukulu ngati zimenezi, zingati za mbibingu ngati zimenezi, kuti ah, kumene kucha yayi, ah, kumene kucha tiyeni, ena mpaka amafika kuyankhula mosakhala bwino, ena kuti akwenya kukongotayirako anthu basi. Koma munena kuti kunoko quality, it's a must. It's a must. Now let's talk about nkhani yokhudza ma programs. Matchula ma programs angapo ndithu, koma mwina tisanatero ndimafuna mundipatseke ma programs amene ali pa ground pano, pamene mwayamba, amene mukuphunzitsa ndikutiwo, komanso why. Tayamba ndi ma program atatu at degree level. Pano palibe diploma as of now. It's degree. It's degrees. Tayamba ndi Bachelor of Accountancy ili pano. Tikamba pano pali ma students kuyambira year 1, year 2, year 3 ali pano. Eya, chifukwa pali ena amene woti amabwera ali ndi ma diploma, ndi tikaona kuti kodi diploma iyi ikuchokera ku well recognized institution. Izo muonekeraso. Kwambiri kwake kuti Ayi, ayi. Timaunikiranso kuti kodi diploma inaitenga kuti, ndi tione transcript zimene anaphunzira pa diplomayo. Ena tikuwuzani, ma institutions ena amene wati aine ndili ndi diploma, ma institutions ena amene mmamva, mukaona kuti ntchito yake kunoko. Imene yoti munthu akuti anakakhala 2 years, watenga diploma, koma kunoko ntchito yakeyo ndi ya one semester, year one. Takhala tikuziona zimenezi. Iwe anakupatsa diploma, zinthu izizi, nde tikatenga syllabus yathu yako, muona kuti ntchito yonse imene akunenayo, it's just a semester of year one. Ndeti mamuza kuti ayi akulu, muyambiranso year one, apo ayi mujoyina year two. Koma tikaona Tikusuleni bwinobwino. Eya. Mufikepo ndithu. Mufikepo, musakatiwonongere mbiri mukapita kunja. Kuti achoka ku Galileo. Achoka kukaning'ina, chifukwa kunjako mukatuluka, mukapezana ndi anzanu nthawi ya ma interview, ndi kufunsani funso ili, akaona kuti awa achoka kukaning'ina, Tali ya. mwamba kuononga mbiri yathu. Nditi mauza kuti ambiri nditi ine mutizoona munthu ndi diploma, mukandiyambitse year one? Kuti yes, chifukwa mukayamba year 2, ndekuti zimene taona zina zili mu semester 2 ya year 1, ndikuti zonse zikupitani, ndikuti simusulidwa bwino ya. Koma amene taona kuti ukuku anapanga tizakupya, nditi mayambitsa third year, ndikuti akhala pano ma semester 4, kenako panga graduate. Imene ndiye account imeneyo. Zonsezi ka business management, chilichonse, depending ndi ma diplomas. Pali ma college ambirimbiri apereka ma diploma in business, apereka chani, kuli ambirimbiri. Sifuna kuti tchule mayina aujeni panopa. Koma ifeyo selection committee ikabwera pano, ndi imapanga scrutinize. Uyu munthu umene tamuoneramo atijoin year 2, uyu umene tamuoneramo akhozolowa third year, koma uyu nchimodzimodzi kungokhala ndi certificate, angoyamba year 1. Akakana kuti nesindingayambe year 1, ndi mwina mutakafufuza kwina. Zimathofika pamenepo. Kwambiri kwambiri. Okay, so this institution is a serious institution. Very serious, very serious. Ndiko zokuuza Samu kuti a National Council for Higher Education ayendera malo ano four times pano. Kudzaona. Kuona kuti kodi zinthu zili bwanji. Ndipo panopa tikuwayembekezeranso, tinalembera kale kalata, kwatsala ndiwowo kuyankha. Nayankha, talandira kalata yanu, koma pali zina ndi zina zimene tinawalembera kale kalata, mubwere, talemba ma syllabus ya agriculture, tifuna tiyambe agriculture. Uwona ma laboratory okongola ali kumusiku, biology and chemistry. Ya, chifukwa kubwera kwathu kunoko nkhani kwambiri tifunanso tione kuti pamene papa pa nkhani zokhudza za ulimizi, because timawunikira kuona kuti kumbuyoko mtsogoleri wa dziko lino wakale, malemu Kamuzu Banda, amene kuti chuma chili nthaka. Nthaka itaita igwiritsa bwino ntchito, dziko likhoza kutukuka, khomo likhoza kutukuka, mudzi ukhoza kutukuka. Kwambiri. Nde tikuonanso kuti fa kunoko kumpoto kunoko kunalibe sukulu imene imaona za agriculture, za ulimizi. Sikwenekwene yayi kuno kumpoto, timapita ku Central Region kukaphunzitsa za agriculture. Koma mukunena kuti kunonso kufika mu university zimenezo. Makamaka mwaona chani? Poyamba ndigwirizane nawe Sam kuti kumpoto kuno as of now palibe pamene pali college ya zaulimi, koma ndi chigawo chapakati, Bunda. Kukasungu kuli ina yakenso. Mwimba. Mati Mwimba. Ndi kumpoto kuno taona kuti yes, Mzuzu University iliko, koma zaulimizi kulibe. Ife tayamba University of Livingstonia, taona kuti tayikako ma program a environmental management, ka zina za public health chanye, koma no titaona kuti tikusowekera chinthu chimodzi. Mmalawi muno nkhani ya food insecurity yinkulira, yinkanikulira kulirabe. Tipange bwanji? Tiyambitsenso ma programs a agriculture. Tikamba pano amene oti ndithu oti ali mpipeline, fully developed, and tina tatumizanso kale ku National Council kuti aone komanso abwere pa ground adzaone zofunikira kuti ndi ma lecturers. Tikamba pano onse head of department, dean, they are already on the ground. Oh, apanga kale set muno. Ye, tili nawo kale, akulandira salary ya dean wa agriculture ndi ma members of staff ali kale pano. Ndi makamaka nkhani ndimene mukunenayo, chifukwa chake tikuyambisa degree program ya sustainable agriculture and water resources development, eh? Tikuyambisanso Mubwerezenso mene muti chani? Sustainable agriculture and water resources development. Ndikuti watenga agriculture komanso madzi pompo. Chifukwa simungakambe za agriculture without madzi. Mbewu ina iliyonse imafuna madzi. Chifukwa chake mmene mukhalanso za irrigation, komanso tikamati agriculture, anthu ambiri kawirikawiri amangoganizira za chimanga, izi ndi izi. Soya, chani. Ya. Komano tikafuna kuti tigwirizane nalo boma limene lilipo tsopanoli kuti anthu azidya katatu, asamangodya sima yokha. Nchifukwa chake program yathu muliso ngakhale zokhudzana ndi animal science zili momwemo. Ah, kuphatikiza chimene. Eya, kaberedwe ka nkhuku zisamalidwe bwanji kuti protein ndiyofunika, ngakhalanso horticultural sorts of courses zili momwemo. Mafruits ndiofunika. Nthawi inake, Samu, ndidzakutenga pamene tifuna tikabyale mbewu, zipatso mudzi wina wake. Tagwirizana nawo kale afumu kumeneko akumbe maenje aliyense mudzi kwakeko. Ife tidzapita ndi ma students athu kukabyalira zipatso, kenaka nkuwasiyira, tizikangopita kuyang'anira kuti mwazisamala bwanji. Akadya munthu katatu kakeko aziphatikiza mchipatso. Ndi kuno anawo aziphunzira ma courses wo ndakamba za sustainable agriculture and water resources development, kupaliso agribusiness, paliso agrarian change and rural development. So ukuonetsa kuti ndi mphika ndithu umene muli Yes. zambiri. Amenewo ndi atatu ma degree programs. Komano zimene zili mpipeline, tikubweranso ndi post harvest, chifukwa chonena kuti Post harvest mukutanthauza kuti chani? Anthu akakolola, mbewu zambiri zimaonongeka ndi anankafumbwe ndi zinthu zambirimbiri, kaya makoswe zambirimbiri, ndi munthu wachita mji ndi kuti pamenepa, munthu wakolola angasamale bwanji? Zikuonongeke zinthuzi? Iya. So zinthu zikumaonongeka. Chifukwa zinthu zambiri, Samu, ndikuuze, zimaonongeka akolola kale. Mwina amagawana hafu hafu, mwini wake adyako hafu, chiswe chidyako, kana nkafumbwe akudyako, makoswe akudyako, kaziweto kumene ndi Tikulephera ngati dziko kumasamalira mbewu zoti talima kale. Talima kale. We have invested imene momo, tathira fertilizer kale, manyowa, chani. Zalowa. Komano zikumazaonongeka pa nkhani yokhudza Eya, kasamalidwe. Tsopano ndi zimene tikufuna anthu apeze ma skills. Ndipo kuphunzitsa kwathu sikuti kudzangothera mklasi, ngakhale outreach kumidziko. Tizikauza ma students iwo akamalemba ma dissertations yawo, izikakhala yokhudzana kuti kodi anthu akumidzi dissertation iyo iwathandiza bwanji kuti zokololazo, kuti munthu waonongera ndalama zambirimbiri, labour kaya ganyu, izi ndi izi, kenaka azikagawana, iye adyako hafu, makoswe adyako, chiswe, anankafumbwe, angazisamale bwanji kuti zokolola zonse zija azigwiritse ntchito iyeyo ndi ana ake pakhomo? Ndi pamene pagona post harvest degree program. Iyamba pano? Pano pakaning'ina. Mwalemba kale ndithu zonse? Zonse. Paperwork is done. Well done, well done. Ndipo akatswiriso ochokera ma investors athu ngati amene anayamba kale za ulimi kubunda, timayitana, Sam, choti ndikuuze zoti tikamachiti kamba za quality, timayitana ma heads of departments kuchokera ma university enawo, ngakhale aja ndakutchulira kale aja za business management, accountancy, chanchani, zimene zija, ma heads of departments akupole tinali nawo. Iyo ujeni amati chani, lodge ili patsidi apo, ku lodge inake so. Okuntundaku? Kuntunda. Tinakhala nawo kumene kuti 2 days, taonani, talemba zinthu Chinthu ichi, izi. Anzathu kupole munayamba kalekale kupanga izi zinthu za business management, ngakhale uko kumaicha business administration. Munayamba kalekale kupanga izi za accountancy, munayamba kalekale izi za media and journalism. Tadzeramoni ndinawo mafailo apa, ma signatures awo, zidindo zonse zakupo zilimene anatumiza madini kumene kuja, pitani kathandizeni. Zonse, ngakhale za agriculture zimene tikuti nazi, anabwera ma heads of department. So you mean mudachita research? Yes. Popanga mapulogalamu awo kuti afika apa, padachita research imeneyo? Kwambiri, research yosatiso yotiso bwanji, ngakhale ma needs assessment, izi ndizi. Nditinaona kuti kuli gap. So ndikuuze, m'midzi umu anthu ambiri amatheka kuti akhale ndi ziweto, kaya nkhuku zija, koma zikumafabe kwambiri ndi matenda aja amati Newcastle. Sakupindula. Sakupindula. Mwina munthu pakhomo kaona ali nkhuku ziwiri, mwina imwe kati, "Ah, zonse zidati." Tiyimike pene papa, tipite ku break, tidzapitiriza. Chabwino. Mmenemu ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu. Pano pa Times lero lino tili ku campus ya Kaning'ina, sukulu ya kachenjede ya Livingstonia, ndipo kuno tatsatira a principal. Iwowatu ndi a Dr Ronald Chibwe, ndipo akungotiunikira zomwe zili pano. Kwambiri timaunikira nkhani zokhudza ulimi, program imene sukulu ino ifuna iyambe. Mukhale pompo pomwe tibwera chigawo chachiwiri, chifukwa kumeneku kuliso nkhani. Tikulandireni mchigawo chachiwiri, chomwenso chili chigawo chomaliza cha program imene ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino ndili kuno ku sukulu ya ukachenjede ya Unilia, makamaka Kaning'ina campus mu mzinda wa Mzuzu, ndipo kuno ndatsatira Dr Ronald Chibwe. Iwowatu ndi principal wa sukulu imene ya ukachenjede, makamaka campus ya Kaning'ina. Mukhale pompo. Ya Dr Chibwe, tikulandire chigawo chachiwiri. Zikomo kwambiri, Sam. Tsopano timakamba nkhani yokhudza research, chifukwa ineyo chomwe ndikudziwa, akamati sukulu ya ukachenjede, ndikuti ndi nkhani yokhudza kafukufuku. Popanda kafukufuku ndikuti ni secondary. Ah, kwambiri. Ndikuti palibenso palibenso university. University. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi nkhani yokhudza research mumayika bwanji pa mtima, chifukwa kholo kuti lidalire kuti mwana wanga wapita kusukulu ya ukachenjede, ndiye kuti lizidziwa kuti uku kuli sukuludo. Mukumachita bwanji nkhani yokhudza research? Ah, zikomo kwambiri, Sam. Panopo nkhani ya research ili patsogolo kwambiri. Nchifukwa chake ngakhale university yathu ya Livingstonia tili ndi university research director, ndipo mwana aliyense akabwera ngakhale paKaning'ina pano sapanga graduate ngati sanapange research. Anayenera kulemba dissertation, serious one. Ndipo choti ndikuuze, Sam, pali ena macampus azathu munthu akupanga repeat chifukwa cha research. Ngati chinthu chimene walembacho it's not making any sense, anayenera kupanga repeat, abwererenso ku field kukachita collect data. Apite pa ground. Apite pa ground. Nchifukwa chake ndimakuza ngakhale onse amene abwera pano, kaya wabwerera za accountancy, kaya wabwerera za communication development and journalism, kaya wabwerera business management, sachita graduate asanapange research. It is a full unit at this university. Sizongoti is a full unit. And mumakhala yo serious. Kwambiri. Ndipo mwana aliyense amakhala ndi supervisor, beginning from concept development, concept development, proposal development, mpakana mwana uja afike poti apa tsopano tamulola, pita ukatolere data, tione kuti kodi ma abstract akuthyakula bwanji, ma justification, ma significance of the study akuthyakula bwanji, methodology, timthandize mwana uja. Ndipo ana athu ochoka pano akamapita ku masters sapeza vuto, chifukwa amakhala kuti za research akuzidziwa bwino, kotero kuti akamakajoina masters kwina kulikonse. Ineyo ndikukamba panopo, mwana angakupanga masters ku Netherlands. Anatenga degree yake University of Livingstone yomwe. Ayi, musatero. Yes, akupanga masters. Sukulu iyi mpaka munthu kuzakapanga masters kunja? Mwana wanga anali ku Rose campus, anapanga public health, watenga degree yake kumene koko. Panopo tikukamba, Sam, njoti ndikuuze, ena atu panopo wina ndi lecturer ku University of Cape Town ku South Africa. From this? From University of Livingstonia Rose campus. Watenga degree yake paja, wapita ku UK, wakatenga masters kumwe ku PhD, panopo ndi lecturer University of Cape Town. Ena ndi ma lecturers ku America kumene tikukamba pano. Ndiye kuti za researchizo timayikapo mtima kwambiri. Nchifukwa chake mwana aliyense woti watenga degree yake pa University of Livingstonia ndipo satuluka asadalembe dissertation, komanso usati dissertation yake yongovika vika, aa. Oh, pakhaletu Iya, kuchilimika. Yoti iya yatha. Mwana alimbikire. Iya, alimbikire, alimbikire akatolere data bwinobwino. Chifukwa chake kakupanga za accountancy, alembe related ndi zokhuzana ndi accountancy, tione kuti kodi kukunjako zikathandiza Zowerengera bwanji. werengera. Iya, kaya kupanga za business management, aone pala anthu ambiri tima business akayamba timatha, akatani. Kodi munthu ameneyo akamachita research, zinthu zake zikhala bwanji? Ndimafuna mwakanthawi kochepa kwambiri muombe mkota nkhani yokhudza program imene ikhale kuyamba ya zaulimi, chifukwa ine ndine chikhulupiriro program ineyo kubweranso ana ochuluka kwambiri, chifukwa pa market panopo anthu akufuna kuti ulimi, maka ziweto, horticulture, komanso mwina ngakhale ulimi omwewo mukamba zokhudza kusunga, mmene tingasungire mbewu. Ndimafuna kuti munditsimikizire kunena kuti program imene iyi mwana kuti chapakhaladi pati kuti mpaka iyambe, chifukwa anthu mwina adzidikira kuti Nzoona. kuti kumene kuti kufa ndipite, ndikaphunzire kuti Kumene. Kaning'ina campus. Pakhala pati? Chachikulu chatsala ndi a National Council for Higher Education, kuti ama anthu aja amabwera ndi ma reviewers. Ma review, anthu aja akabwera amatha one week, Ndi ma reviewers aja akayendamo nkuona, aone ma lectures they are on the ground. In fact, anadzabwerapo mwina kamene kakhala kachiwiri. Pa nthawi iyo tinali kuti laboratory ya chemistry tisadamalize. Nchimene china mwina bwe tikukamba pano, imene ndimanena ija ya sustainable agriculture and water resources development, bwezi tayamba. Koma pa nthawi imene ati simungayambe biology laboratory tayiona, koma ku nkhani ya agriculture kumakhala ma soil chemistry, chanchani, izi ndi izi, izi ndi izi, ndi mpaka pokapoka chemistry laboratory. Ndiye mudachita. Panopo chilichonse chili mmalo. Tili ndi famu ife ku Lusangazuko, ndi kumene pano anaziti akaphunziraphunzira theory, Lachitatu, Lachisanu ku field ku Lusangazi. Oh, yes, I ndi hear. Kumene koko matrekita akakhala kuti akutipula, ndipo mwana sakapanga graduate aonetsetse kuti ameneyoyo Background akudziwapo. Za ku ground, mbewu ina iliyo akuidziwa. Ndipo kumene kuja tizakhala kuti tikupanga produce seed yoti nimudzayiona ana amene adzachite ujeni agriculture panopo, kuti iyi seed iyi ya watulutsa mwana kuchokera ku mbewu ina yake yoti ichitani motere motere, zidzakhala kuti zikutani, zikutuluka. Chifukwa chake panopo tipiti mikolongo ije ndimanena kuti tidayamba kale kuweta, kakuti ma quails ena amati ziziri, Zinziri. zili kale kumeneko, ma fish ponds zili kale kumenekoko. Zonsezo mukazilumikiza mu Eya, zili mmenemo. Ndi chiyambi apo kukhalanso piggery kumeneko, Milk production ikhale ili kuti, ili kumeneko. Mkaka. Eya, kumeneko chaukatuluka. Usabango unongeka mkaka. Akamayimba ng'ombe amene akamweta ng'ombe za mkaka, samakhala kuti basi for fashion, kuti basi ungo, koma azipanga phindu. Azipanga phindu. Ndidaona kuti pa program palinso za utolankhani, makamaka communication. Mwaona chani? Kwakukulu taona kuti pena pake pali gap. Atolankhani ndi ochepa. Mdziko muno tifuna tithandizire kusula atolankhani othyakuka bwino, woti adzakhale ngati iweyo samkali, Oh, mule chifukwa tu iweyo umaita. Msatero. Eya, osangoti zunguti ayi, pali atolankhani ena sachedwa kupsa mtima, ena mtolankhani azikhala Mufuna wodi. mtolankhani akhaona kuti akamapanga present, akamagwira ntchito kukunja ako, azikhala kuti watulutsa chinthu. Ndipo mukayiona studio ili kumenekoko, studio tili nayo kale. Kuno? Yes, kuli equipment osati yamasewera imene yoti tidayitanitsa kunja. Tili ndi studio kumusiku, ndipo pena pake samukalimira ukaulutsapo pamenepa kuti ndili ku studio yako ukanikena kuno. Tili nayo kumusiku. You are very serious. Fully equipped. Munakonzekera kwambiri. Kwambiri. Ndipo amene amayang'anira sukulu za ukachenjede sakadaivomereza program kuti iyambe kopanda equipment imene ili kumeneko, kopanda studio imene ili kumeneko. Mumachita kuti ayi, anu ake mumati sound isapatuke, zitseko kaya zingapo, kuphatikiza bwinobwino. Kumusiku kuli kumakhala ceiling yake yake ya mtundu wina wina. Tili nayo. Chabwino. Musadapitirize, ndimafuna tsono mutiuze nkhani ino kuti mukhoza kukhala ndi kena kalikonse, munthu kukhala ndi equipment yokwanira, koma nomwe kupeza kuti ma lecturer mwina apeza kuti zativuta, olo kunena kuti mwene pake ngosakwanira, olo kapena ukadaulo alibe, sangasule mwana kange sangamuphike wophunzira kuti akachoka panopo kumati, "Ah, apatu pali munthu apa." Nkhani imeneyoyo ili pati, kapena mukuyionekera bwanji? Nkhani imeneyoyo, kuno sitilemba munthu chisawawa, timalemba munthu poona maphunziro ake ndi experience imene ali nayo, monga amene ali, monga tikakamba za journalism and development communication, tili ndi munthu ena kuti iyeyo wachita zimenezozo zaka zambiri, ndipo anakaphunzitsaponso some university in South Africa, aliko kumene kwa head of department. Nthawi inake mudzacheza nawo, Mr. Rwani Mtonga. He, tili nawo anthu oti achita ndithu jeni, osatiso Oti akuzitsata. Ah, akuzitsata bwino kwambiri, akuzitsata bwino kwambiri. Sikuti kuphulanso munthu oti, ndipo onse amene department si yokhayo ya journalism, kaya ya business management, kaya ndi anthu ona kuti ali ndi maphunziro awo komanso ndi experience, ndipo amatha kunena kuti, ah, program iyi tikapanda kuyikamo izi izi, it will not be marketable pa nthawi ya development ipo. Kunjako taonerapo kuti poyamba timangoti ingokhala media and journalism, koma ti isangokhala media and journalism, development communication and journalism communication. Ndi tiliso ndi ma lecturers amene ali well qualified and highly experienced nkhani za communication. Kuneneza kuti kuno kukuzochokanso ma public relations officer? Kwambiri. Kukuzoka ma presenter konkuno? Kwambiri. Atola nkhani enieni, olemba nkhani konkuno, zonse mwazunjika mu mphika umodzi. Ndipo nthawi ina yake ukabwere, ngakhale mwana wonena kuti akungomaliza year 1 adzakudabwitsani, woti wamaliza chabe year 1 za degree program imene iyi, muzadziwa kuti, ah, uyudi kumene akupitako, ah, wangomaliza chabe year 1. Ndikuti akafika second year kuti wamaliza third year, ha, mudzaona tidzakutumizirani nthawi ya kubwera, kumabwera tu what we call internship kapena kuti attachment. Mudzaona kuti Tidzakutumizirani kumeneko. Aoneni anawo kuti Eya, aonereni anawo. Achita bwanji. Ndi tsopano tikatumiza kuma attachment kuja, chifukwa chimenecho ndi chinaso chimene choti chima achitaso add quality, ndiponso ndi full unit, chifukwa mwana akapita ku attachment kaku internship imene yonse imakhaso out of 100, ndi kodi chanyuwani chimene iye wakasiya kumene anali attachment uku choti anthu akupanga appreciate kuti, ha, tinali ndi student pano wochokera ku University of Sonia Kaning'ina campus, choti anthu they will live to remember kumene akapanda ndi chani, akapanda kuchita ku creativity ina yake kuti atuse chimene chocho, ndiye kuti ameneyo akhala pa supplementary ya attachment. Ah, muli serious, muli serious. Amatha kubwereza zina zonse wachita bwinobwino kati Koma ukuwalephera. Koma ku attachment kusanachite bwino, anayenera kubwereranso. Akachiteso. Kuti simuchita graduate. Mpaka mpange. Mubwereranso ku field, azake akupanga graduate uku, iye akupitanso ku field mpakana kumene timpange attachiko, kumene supervisor wakuja tiuze kuti, eh, mwana uyuyu kunoko watithandiza izi izi. Issues of discipline, mumapanga bwanji? Ndafunsa dala funsa imene ifete kuti maofesi mutu timakumanapo kuna kuti uyu wachokera sukulu kanjideyi, wina wachokera uku, wina wachokera uku, koma no tikumasiyana kutengera kumene wachokera mu discipline. Zimenezi mumachita bwanji? Choyamba choti udziwe, Sam, ino ndi institution where Christianity is attached. Choyambirira choti ndikuze, timakhala ndi ma morning devotion. Munthu poyamba adye mawu a Mulungu, chifukwa kusokonekera kwambiri anthu kumakhala kuti achokapo pa mawu a Mulungu. Ndiye timakhala ndi ma morning devotion, kulalikirana, kudyetsana mawu. Ndi tsopano kenaka munthu uja tikamakhala naye kaya mma meeting, timauzana zochita. Akuluakulu tonse tabwera pano, tabwerera ntchito, ndi kaya ma members of staff. Aliyense aonetsetse kuti agwire ntchito ni mtima wonse. Simboma munthu sitilandira funding ife. Ndiye kudya kwathu kwagona muntchitomo. Ili ngati kampani, ndi aliyense aonetsetse kuti agwire ntchito ndi mtima wonse, imene timati hard work, komanso reporting kumabwana, punctuality. Tili ndi hard cover pa gate-po, aliyense amene kulemba wafika nthawi yanji. Usize. Ah, wafika nthawi yanji, waweruka nthawi yanji. Nanga ophunzirawo? Ya, ophunziranso chimodzimodzi. Ndipo pano sitola mwana kumwa mowa. Oh. Ayi. Kuti azazunguze pano. Ah. Sitola mwana kumwa mowa. Olo simukapeza student wapano kuti wavala chipewa. Oh. Kwa ma lectures alikozo kumamwa, atikozo bwera. Iyayi. Ataledzera. Ndipo simudzamuonapo pano, ndipo ineyo panopo pa principal chaka chino ndi chakawiri. Poyamba nali deputy principal kwa Reverend Dr. Matia Nkhoma. Pano deputy yangaso ndi Reverend Dr. Kumwenda, a registrar yangaso ndi Reverend Dr. JJ Gondwe. Ndi wosewa azibuso tili nawo pano nkuti tithandizane za discipline. Pano kulibe zoti kaya uyu ndi ndani, uyu ndi ndani. Ndipo tili ndi discipline committee. Discipline committee zilipo pawiri: pali ina ni ama members of staff, pamene discipline committee ina only for students. Ndika kuma members of staff kwachitika china chake, kalekale discipline committee iyendepo. Kaya kuli ma suspension, tigawo. Ikakhala kuti depending ndi kukula kwake kwa nkhanichi, dismissal. Chabwino, nthawi yupita kumapeto. Koma no tingachoke pano tisanayankhule mpaka nkhani yokhudza kunena kuti ophunzira, pakati ubale wa ophunzira ndi aphunzitsi kuti umakhala otani, komanso mwina nkhani yokhudza ngati mapulogalamu amene muyamba kumenewa. Kodi muli ndi kuthekera in terms of materials? Mwanena kuti muli ndi library, I mean, laboratory, chemistry laboratory nayonso. Muli nzokwanira bwinobwino zonena kuti program ngati zake kaya izatheka, zinthu zizayenda pano? Chifukwa kwambiri tikufuna kuti dziko litukuke kudutsa maphunziro ngati amenewo. Ndiyambire funso loyamba. Mgwirizano pakati pa ana asukulu ndi aphunzitsi uli bwino kwambiri kwambiri kwake kuja, ndipo tili ndi student body imene pali ali ndi union yawo, pali president, pali vice president, pali secretary. Ndi kumeneko ngati pali ma problems ena aliwonse, president uja ndi amene ali ngati bridge kutula ma problems awo kwa dean of students. Tili ndi full office dean of students womva madandaulo ya ana asukulu. Dean of students ndi lecturer kumene amene iyeyo amazitenga nkhani zija kupereka ku administration. Ana akuti chakuti. Eya, pano pali mavuto awa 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 awati bwanji? Ndi tsopano timatha kuyendapo mkulu ndipo timawayitana a student union aja, president, vice wake ndi ndani, ma leaders aja kubwera kuno, timapangira zinthu limodzi. Ndipo cho ndikuti kuti si ku nkhani zokhazo, ngakhale kuti mwina nthawi ya assessment, ma meetings ambiri president timakhala naye. Ayimirire. Ayimirire ophunzira. Ananza, eya. Okay, chabwino, iyo mwayankha. Yeah. Ma laboratory alipo? Eya. Zilipo? Eya. Zoti mwana akafika pano ni hands on? Kwambiri. Ndipo nkhani imene mwafunsa za ma laboratories izo, ndipo sipokhapo, kumundako. Nthawi inake ndidzakutenga kuti tikafike ku Lusangazi ku farm, kuti kumene kuti aha, kuno mwana adzaphunzira za agriculture. Akafika kumene kuja ndikuti ma gumboots, worksuit, Zonse chanchani, set. Zonse set. Kodi anthu Tsopano ku field kuja achite mwana aone kuti mbewu iliyonse iyi, chifukwa samu pali anthu ena ake amangoiona sima ija mbale kapena anyezi uja kuti sadaone kuti kodi amaphuka bwanji. Ndimafuna kuti tichoke padziko pano chifukwa nthawi yachita ntchito. Chabwino. Koma ndimafuna ndingofunsafunsa maizo, mungondiyankha mwa kanthawi kochepa kwambiri, kuti kwa anthu amene ali pa ntchito atha kuzapanga maphunzironso kuno? Kwambiri. Munagawa nthawi bwinobwino? Panopo ma program ngakhale amene anayamba kalewa, Tili ndi ama weekend, tili ndi ama evening, ndipo ngakhale amene tikuyamba wa agriculture, onse amene kali kwa IDD, kakugwira kuti ena kali ku forest, kuti evening classes zilipo pano. Weekend iso. Weekend iso. Zilipo. Zilipo pano, wina sadzanamizire. Apart from za normal. Apart from za normal. Dr Ronald Chibwe, ndiyamikire kwambiri chifukwa chakuti munavomera tibwere malo ano. Ndakusiyani dala kuti tikusiyeni mmalere, chifukwa ifuna tsiku lina lidzoke pano tidzapitirizire poti pompapa, komanso mwakapoti tikafika kumunda kuti tikaone, komanso zambiri tidzathe kuthu kuola anthu kulowa ndithu mkati ma programu zambiri amene ali pano. Koma ndiyamikire kwambiri ife munavomera tifike malo ano. Zikomo kwambiri. Mmenemu ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times, ndipo lero lino ndimacheza ndi a Dr Ronald Chibwe. Iwowa ndi principal wa Kaning'ina Campus, sukulu yakachenjede ya Livingstonia. Ine ndi nchikhulupiriro kwathu kukuthandizani kwambiri. Dzina langa ndine Samu Kalimira. Matimpemphe kuti sabata yamawa musadzaphonye, mudzakhale pompo, chifukwa tsiku lina nkutheka tithu zakhala tili kwanuko. Mwakoma nonse.